ช่วยถ่ายให้หมอกับคุณรถหน่อยสิคะช่วยถ่ายให้หมอกับคุณรถหน่อยสิคะ Okay, so in this scene, the doctor is politely asking someone to take a picture of her and Conrose. Let's break it down together, word by word. First, we have ช่วยช่วย this means please help. In Thai, it's used to make polite requests. It's kind of like saying would you mind in English. Then comes ถ่ายถ่าย which means to take like taking a photo. ให้ให้ In this context, it means on behalf of or for me. So, ช่วยถ่ายให้ช่วยถ่ายให้ means please take a photo for me. This is the causative structure where you're asking someone to do something for someone else. And now, หมอหมอ which means doctor, this is how the speaker refers to herself in the third person, which is very natural in Thai. กับคุณรถกับคุณรถกับคุณรถ This means with Conrose, กับ is with and คุณรถ is her name, said respectfully. หน่อยหน่อย It is a softener. It's like saying just a little or would you mind to make the request sound extra gentle. Then, สิสิ which adds encouragement. It's kind of like saying go ahead or come on, but softly. And finally, ค่ะค่ะ this is the polite particle women use when asking a question. So when you put it all together, she's politely saying, can you take a picture of me and Conrose, please? Super polite, very natural, and really common in everyday Thai. ช่วยถ่ายให้หมอกับคุณรถหน่อยสิคะช่วยถ่ายให้หมอกับคุณรถหน่อยสิคะ เป็นแฟนกันงี้เป็นแฟนกันงี้ So you're a couple now, huh? Or even more casual, are you two dating? Let's look at each word and see what's really going on here. เป็นเป็น This is the Thai verb to be. Super common and used all the time to show identity or status. Next is แฟนแฟน which comes from the English word fan, but in Thai it means boyfriend or girlfriend. Then we have กันกัน this means each other or together. So, เป็นแฟนกันเป็นแฟนกัน literally means to be lovers together, or more naturally, to be a couple. And finally, นี้นี้ this is a cute little particle added to the end. It adds a light, informal tone, almost like saying huh or right in English. In this scene, it suggests the speaker is teasing or lightly pointing out what's obvious. เป็นแฟนกันงี้เป็นแฟนกันงี้ สมบูรณ์แล้วนะสมบูรณ์แล้วนะ สมบูรณ์สมบูรณ์ means complete or perfect. It's used when something feels full, finished, or just right. Think of it like when someone says, now it's perfect. Then we've got ละละ which is a particle that shows a change has happened, like saying now or it's done. It gives that feeling of it wasn't complete before, but now it is. And finally, นะนะ softens the whole sentence. It's warm, friendly, like saying it with a smile. It's complete now, you know, or now it's just right. So put together, this little phrase is simple but full of feeling. It's complete now. สมบูรณ์แล้วนะ สมบูรณ์แล้วนะ
ยิ่งกว่าสมบูรณ์อีกค่ะ ยิ่งกว่าสมบูรณ์อีกค่ะ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า which means more than or even more. It's used to compare, like saying one thing is greater or beyond another. Then we have สมบูรณ์ สมบูรณ์ you know this one already, it means perfect or complete. So together ยิ่งกว่าสมบูรณ์ ยิ่งกว่าสมบูรณ์ means more than perfect. It's like saying this isn't just complete, it's better than that. Next is อีก อีก which literally means again or more, but in this context, it's reinforcing the comparison. It makes the phrase stronger, like even more than perfect. And finally, ค่ะ ค่ะ the polite particle that female speakers use to keep the tone gentle and respectful. So altogether, it's a sweet, loving way of saying, it's even more than perfect. ยิ่งกว่าสมบูรณ์อีกค่ะ ยิ่งกว่าสมบูรณ์อีกค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ Here we go. This one's a super useful question in Thai, and you'll hear it all the time. We start with พร้อม พร้อม that means ready. It can be used for people, plans, or situations. So, if someone's asking if you're ready to go or ready for something big, this is the word. Next up is หรือยัง หรือยัง this is a question structure. ยัง ยัง Means yet. หรือ หรือ It is a casual form of or together. หรือยัง Literally means or not yet. But it's how Thai forms yes-no questions like are you, yet. So, พร้อมหรือยัง means, are you ready yet? พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมอะไรคะ พร้อมอะไรคะ พร้อม พร้อม You remember this one, it means ready. Then we have อะไร อะไร which means what. It's the go-to word in Thai for asking questions like what is it or what are you talking about. So, พร้อมอะไร พร้อมอะไร literally means ready what. But in English, we say ready for what? พร้อมอะไรคะ พร้อมอะไรคะ ฮันนีมูนค่ะ พร้อมค่ะ ฮันนีมูนค่ะ พร้อมค่ะ เชิญค่ะคุณผู้หญิง เชิญค่ะคุณผู้หญิง เชิญ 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 This is a very common Thai word that means please go ahead or you may enter or you're welcome to do something. You'll hear it all over Thailand when someone opens a door for you, invites you to sit, or offers you food. It's kind of a formal and polite way to say go ahead or please. Then comes ค่ะ our familiar polite particle for female speakers. And finally, คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง let's break that down. คุณ คุณ Here it is a polite title like Mr. or Ms. ผู้หญิง ผู้หญิง means woman. So, คุณผู้หญิง together is like saying madam or lady, very respectful and formal. เชิญค่ะคุณผู้หญิง เชิญค่ะคุณผู้หญิง มีความสุขจังเลยค่ะที่รัก มีความสุขจังเลยค่ะที่รัก means I'm so happy, my love. This one's all about pure emotion, and it's beautifully said. Let's look at it step by step. First up, มี มี this means to have. But when talking about feelings, มีความสุข มีความสุข
means to feel happy or literally to have happiness. So, it means I'm happy. Now add จังเลย จังเลย This combo really boosts the emotion. จัง จัง Means so or really. เลย เลย Adds even more intensity. Together. จังเลย It is like saying so much or super happy. And finally, ที่รัก ที่รัก this literally means beloved or the one I love. But in Thai, it's commonly used just like we say my love or darling in English. มีความสุขจังเลยค่ะที่รัก มีความสุขจังเลยค่ะที่รัก เรียกแบบนี้ สงสัยจะไม่ได้กลับไทยแล้วแหละ เรียกแบบนี้ สงสัยจะไม่ได้กลับไทยแล้วแหละ เรียกแบบนี้ สงสัยจะไม่ได้กลับไทยแล้วแหละ Means, if you keep calling me like that, we might never go back to Thailand. And we start with เรียก เรียก It means to call someone, like calling someone's name or using a nickname. Then we get แบบนี้ แบบนี้ this means like this or this way. So together. เรียกแบบนี้ เรียกแบบนี้ Means call me like this or call me in this way. Now here comes the playful twist. สงสัยจะไม่ได้กลับไทยแล้วแหละ สงสัยจะไม่ได้กลับไทยแล้วแหละ Let's unpack that part. สงสัย สงสัย Literally means to doubt, but more naturally it's like saying I guess or looks like. It softens the prediction like a playful hunch. จะไม่ได้ จะไม่ได้ Future plus negative plus able. It means will not be able to or might not. กลับไทย กลับไทย Means return to Thailand. So now we have looks like we might not be able to return to Thailand. แล้วแหละ แล้วแหละ This ending adds a sense of finality or realization. แล้ว แล้ว Already and แหละ แหละ it is an informal, emphatic particle like saying well then or that's just how it is. Put it all together and she's teasing. If you keep calling me like that, I don't think we'll ever make it back to Thailand. เรียกแบบนี้ สงสัยจะไม่ได้กลับไทยแล้วแหละ เรียกแบบนี้ สงสัยจะไม่ได้กลับไทยแล้วแหละ เอิญขอบคุณนะคะ ที่ทำให้เอิญมากขนาดนี้ เอิญขอบคุณนะคะ ที่ทำให้เอิญมากขนาดนี้ Means thank you for doing so much for me. And we start with เอิญขอบคุณนะคะ เอิญขอบคุณนะคะ this means I really thank you. เอิญ เอิญ She's referring to herself in third person, which is common and endearing in Thai. ขอบคุณ ขอบคุณ Means thank you. นะคะ นะคะ Softens the sentence and adds sincerity and politeness, almost like saying thank you, okay? Or I really mean it. Next comes the reason she's thanking the other person. ที่ทำให้เอิญมากขนาดนี้ ที่ทำให้เอิญมากขนาดนี้ Let's unpack that. ที่ ที่ Means that or who, introducing the reason or action. ทำให้ ทำให้ Means made or caused. It's like saying did for or made happen for. เอิญ Again, she refers to herself. มาก มาก Means a lot or so much. ขนาดนี้ ขนาดนี้ Means this much or to this extent. It emphasizes the depth or scale of what's been done for her. So when you put it all together, Ern really thanks you for doing so much for her.
or more naturally. Thank you for doing this much for me. เอิญขอบคุณนะคะ ที่ทำให้เอิญมากขนาดนี้ เด็กดื้อของพี่หมอ That's the final part of this episode. Thank you so much for being here with me. To everyone who supported the channel through memberships, super thanks, and every like, I'm truly grateful. From my heart, I wish you real love and lasting happiness. Take care and keep love close.